Anapen ko la yan abayag. Aya si Tomas. Lider koy Tomas ed sakey a bii. Liknaan koy sikatoy mangipapasabi. No kadidiga si Tomas maong, sarasarak toy mangkuyog na biin barong. Imbiag ed si Tomas so sayan bii, ta say pananisiak et say best friend kami. Et no traidoren to ak ed biin kapagpagnak, si Tomas nasimba. Tomas, I will kill you no traidoren mo ak. Anggan iner so laen mo, sikay tumboken ko. Tomas, pampanangasik, ag ka nalilingo. Tomas, I will kill you anytime. Woo! Tomas! Lider kon si Tomas tan siak so naniba. Tan say biin inararok so kinumusta. Si Tomas nansalita, best friend, ag ka mabaga, magano la. Siak met lad saman so nanilalo ya say bii sikato lay nainaro. No tuay imbaga nen Tomas, no andi natipas, si Tomas natuda. Tomas, I will kill you. Sikato tay tandaan mo. No say bii et tinurutot mo, amot ka lad nanlapuan mo. Agak balot manduaruan, ikutkot da kan mabilay. Tomas, I will kill you anytime. Woo! Di ba pa? Thank you. Thank you. Salamat na balbaleg. Mabuhay! Mga idol! Woo! Yeah! Tomas, I will kill you. Say bii, imbatik mo. Tomas, I will kill you. Say bii, imbatik mo. Traidor ka, abot ka la, tan mantalya ka. Tomas, I will kill you in the end, in the end. Thank you. Thank you so much. This is